Ile wydawał towarzysz husarski na wystawienie pocztu? Trzeba było być majętnym człowiekiem, to naprawdę potężna inwestycja. Spróbujmy wycenić ekwipunek takiego husarza. W 1616 roku taki poczet jednego husarza został napadnięty i ograbiony przez dezerterów. Szlachcic wniósł pozew do sądu i wycenił swoje straty. Zapisy z sądu w Nowogródku pozwolą nam wycenić, ile kosztowało go wystawienie pocztu. Ostateczną wycenę zrobimy w kilogramach srebra. Poczet składał się z kilku ludzi. Oprócz samego towarzysza husarza najmował jeszcze minimum 2 pocztowych i czeladź. Cały ekwipunek jechał w formie taboru. 5 wozów, na którym był cały ekwipunek. Ponieważ mamy 5 wozów, wydaje się, że powinno być czeladzi co najmniej 6 ludzi. 17 koni, 12 koni do wozów, 2 konie dla towarzysza, parepa, tak zwany podjezdek i bojowy, 2 konie dla pocztowych i 1 luzak. Zobaczmy, ile to kosztowało. 1 koń, parepa, podjezdek 50 zł. 1 koń jezdny towarzysza do boju 200 zł. 12 koni do wozów to około 300 zł. Koń pociągowy to około 25 zł. 1 koń luzak 25 zł. 4 wozy szlachcic wycenił je na 55 zł. I 1 wóz czterokonny kryty na 20 zł. A co było na wozie? 3 zbroje polerowane z szyszakami, wycena 60 zł. 2 pary zarękawi 50 zł. 1 namiot turecki 50 zł. 6 sztuk broni palnej 50 zł. 4 olstra 8 zł. 2 koncerze 10 zł. 3 siodła husarskie 30 zł. Czeladź też musiała mieć broń do obrony i walki. Załóżmy, że dostali 6 kordów, 4 zł za sztukę. To daje 24 zł razem. Rzeczy czeladników, ubrania, kożuchy, kolce, noże to wycena około 40 zł. Przybory kuchenne 10 zł. Towarzysz husarski woził ze sobą też bogate stroje. Kurty, delie warte czasami po 100 zł, misiurka za 6 zł. 6 par butów z ostrogami 6 zł. Pościele, materace, kołdry, poduszki atłasowe 50 zł. Szuflada z ładunkami na proch, formami, ołowiem około 20 zł. Stajenne rzeczy, koce, prześcieradła, derki warte były około 30 zł. Wliczyć trzeba ubiory pocztowych, czeladzi, buty, czapki, żupany lub kaftany i broń, co najmniej szable. Trzeba też doliczyć rzędy końskie pocztowych i luzaka. Trudno te ubiory, broń i rzędy precyzyjnie wycenić, ale orientacyjnie można przyjąć, że warte były około... Husarz potrzebował także gotówki do funkcjonowania, kupowania żywności, podkucia koni. Dzięki tym pieniądzom jego poczet mógł funkcjonować bez żołdu kilka miesięcy. Przyjmijmy, że jego sakiewka to około... Otrzymamy łączną kwotę 1800 zł. Dużo to czy mało? W 1616 roku 1 zł był wart około 15,66 g srebra. Dlatego 1800 zł w 1616 roku to 28 188 g srebra. To średni koszt utrzymania pocztu husarskiego. Jerzy Ossoliński w 1617 roku wystawił poczet, którego wartość wyceniono na 30,2 kg srebra. Zasadniczo husarz zarabiał na rękę jakieś 30-50 zł na kwartał.
Dla porównania, jeden łan ziemi folwarcznej, czyli 17 do 24 hektarów, w drugiej połowie XVI wieku w Małopolsce przyniósł średnio 60 zł dochodu rocznie. Jeżeli chodzi o wartość koni, to zachowały się zapiski, które mówiły o stratach w czasie bitew, gdzie wyceniano konie na 200-250 zł. Ale zdarzały się drogie konie. Na przykład waćpan Marek Ładuchowski w 1636 roku posiadał konia o wartości 2500 zł. Była to równowartość ponad 20 kg srebra. Pan Marek miał poczet o wartości co najmniej 82 kg srebra. Na koniec przeliczmy sobie obecną wartość srebra i wyceńmy sobie husarza w obecnych czasach. W roku Anno Domini 2023 Mennica Skarbowa wyceniła kilogram srebra na 4880 zł. Czyli nasz husarz był wyceniony na współczesną kwotę około 137 560 zł. Pamiętajmy, że tą wycenę zrobiliśmy dla przeciętnego zamożnego towarzysza husarskiego. To wyobraźmy sobie, ile kosztowało poczet husarski magnata, gdzie zachowały się zapiski, że wystawiał poczet i dopłacał do niego nawet 25 000 złotych.